Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 1 dap dung ginra, Manmaw ginwang Nmawk lam zup kaw, September 27 ya shani, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat ai lam nga ai. Nmawk kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 437 hpyen hpung ni, hka wam bang lam she maga, shim lam la shamu shamawt hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen shamu shamawt ai lam hpe lagaw lam hku na sha n-ga, hka sanghpaw li hte hpyen n-gun, hpyen lang rung rai htaw shalai la ai lam ni mung matut manoi naw galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Bangsai kawn pru wa ai Myen hpyen gumshem hpung, n-gun 100 daram re hte, hpyen lang rung rai htaw mawdaw 10 jan hpe mung, September shata 27 ya shana de hkying 4 manit 10 aten daram hta, Kokang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni hkap shingla gasat ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.